Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, selamat datang kembali di channel YouTube Rido Tutorial. Di video kali ini kita akan membahas website seru untuk mendownload sound effect, yaitu myinstance.com. Kalau Anda sering mencari sound effect yang lucu dan unik, MyInstance bisa jadi pilihan yang tepat. Jadi, myinstance.com ini adalah website yang menyediakan ribuan sound effect singkat dalam bentuk tombol. Di halaman utama, Anda akan melihat berbagai tombol warna-warni dengan nama-nama efek suara. Ketika Anda klik salah satu tombol seperti ini, sound effect akan langsung diputar. MyInstance ini sangat populer untuk efek suara yang biasa digunakan di meme, video lucu, atau siaran live streaming. Kelebihan atau beberapa kelebihan dari MyInstance ini. Yang pertama yaitu gratis. Anda bisa memutar dan mendownload sound effect tanpa biaya. Yang kedua, simple dan praktis, tinggal klik tombol dan sound effect langsung diputar tanpa harus login dan buat akun. Kemudian yang ketiga, efek lucu dan unik. Dari efek suara lucu, suara karakter terkenal, hingga efek yang sering dipakai di meme dan video komedi. Lalu bagaimana cara untuk mendownload sound effect ini? Nah, ikuti langkah-langkah berikut. Jadi setelah teman-teman mengetikkan myinstance.com, lalu kemudian cari sound effect yang Anda inginkan dengan menggunakan kolom pencarian di bagian atas. Kalian juga bisa mencoba satu persatu dari tombol-tombol ini. Kalian tinggal tekan. Woi, lagi santai kawan. Nah, ada banyak pilihan sound effect yang bisa kita pilih. Kemudian selanjutnya, setelah kita memilih salah satu sound effect yang ingin kita download, silakan teman-teman pilih sound effect-nya. Kemudian geser ke bawah. Lalu pilih download MP3. Nah, ini sudah otomatis terdownload dan masuk ke dalam galeri. Kita coba lagi. Jadi silakan teman-teman pilih di bagian judulnya, ya, bukan di bagian tombolnya, ya. Di bagian judul, misal seperti ini. Kita geser ke bawah lalu pilih download MP3. Begitulah seterusnya. Caranya sangat gampang. Itu dia cara menggunakan myinstance.com untuk mendownload sound effect yang seru dan lucu. Semoga video ini bermanfaat buat Anda yang ingin memperkaya konten dengan efek suara. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel Rido Tutorial untuk tutorial dan tips menarik lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.